noches en la fogata, más que el primer día, porque no va a ser difícil. A ver, así que vamos a estar creando el mapa y vamos a pasar al juego. Y lo único que tenemos que hacer es sobrevivir 99 días, como dice. Bueno, noches, días, no sé. A ver qué tenemos que hacer. Vamos por carbón. Aquí siempre hay carbón, pero no sé dónde está. Tengo que ver porque... Ah, mira, aquí está. Está aquí, pero necesito talar madera para así poder yo tener más combustible. Y de ahí, bueno, voy a ir a explorar porque... No sé, no creo que es necesario ir a explorar. Yo igual y sí, no sé. Bueno, igual y sí para encontrar un refugio y quedarme ahí en las noches. Pero como digo, el primer día no cuenta. Y no hay nada bueno. Rayos. Vamos a ver, vamos a buscar. A lo mejor hay algo bueno. Aquí hay 6 de madera que nos sirve. 3 para el mapa y los otros 3 para ponerlos en la fogata. A ver, es 1. Espérate, todavía no llego. Ahí está. Es 1, 2, 3. Y a ver. Ajá. Y listo. A ver. Ahí está. Listo, ahora vamos a ir a explorar a ver qué encuentro porque necesito tener algo bueno. No tengo nada. A ver aquí. Voy a llevar una caña de pescar por si me quedo sin comida o nada más quiero un pescado. Aquí hay metal. Acabo de ver que está una manada de lobos. Todavía no me voy a ir hasta el último. No, hasta que tenga una lanza porque aquí hay uno de... Aquí debe de haber un cofre, a ver qué nos... en este siempre me toca lanza. Ahora ojalá que me toque la lanza. Y me toca una revólver, pero bueno, sirve. Sirve para las veces que algo... Digo, los enemigos, los arqueros los atacan. Porque escuché un lobo. No sé si me quiere atacar o... Bueno, voy para allá. A ver. Ah, mira, aquí está. Aquí está. Uy. No. Viene persiguiéndome. ¿Dónde está? Pensé que me iba a dar balas de revólver. Ahorita nada más tengo 12 balas. Por lo que yo sé, tengo 12. Y si no, pues me confundo mal. Lo he hecho. Esto ya necesito ir matando conejos porque me estoy quedando sin comida y aparte necesito la piel de conejo. A la primera. Como que no quería que matara más conejos. Bueno, me sirve este poco de comida. Ah, yo iba a mejorar el mapa. No me alcanza. Bueno, voy a investigar a ver qué no he investigado. En lo que llega el comerciante voy a investigar. A ver qué encuentro aquí. Metal, bueno, me sirve. Pero también necesito... no, es el lugar de... No sé por qué siento que me está siguiendo. Aquí hay escorpiones. A ver. Igual y si los mato de un disparo... No, son varios. A ver. Voy a hacerlo con cuidado. Voy a matar a ese escorpión, si no me va a seguir toda la vida. Y listo. Eso sí, no me va a alcanzar. Solo es tener mucho cuidado. ¡Ah! No voy a sobrevivir. Repito, no sobrevivo. Igual y si me quedo arriba. No, fue mala idea. Muy mala idea. Ya casi me moría a la primera. Nada más deje que recupero lanza y ya. No sé por qué siento que alguien me está persiguiendo. Bueno. ¡Ay! ¡No! ¿Están aquí los escarabajos? Sí, están aquí. A ver, entonces...
yo me voy... No, estoy bien gordo. Ahí está. Entonces si yo me voy todo para acá. Aquí no hay nada y hay uno ahí escondido. Aquí encontré una casa. Ojalá que me dé la... Ay, aquí hay varios, pero ahorita vengo... A ver, ya me la sé, ya no sé, el camino es todo derecho. De todos modos aquí veo en el mapa, si es ahí, literal. Voy a ir a intercambiar la piel de conejo por un ay, por un saco. Y bueno, voy a poner todo esto. Necesito conseguir comida ya, porque me voy a morir. No importa, consigo rápido. Con que este conejo no se vaya. ¿Dónde estás? Ah, siempre desapareces. Nada más me dio un muslo. Bueno, ¿qué es esto? El chupacabras y el ciervo, los dos. Listo. E ir a explorar, porque primero es explorar y luego comer. No, no es cierto. Solo voy por comida para luego... Ah, caray. Aquí había uno de estos y ni me di cuenta. Bueno, vamos a ver. Bueno, no vamos a ver qué hay porque ya sé qué hay. Vamos a ver, a buscar y a encontrar las cosas que ya sabemos. Que hay sillas, que si las vamos a ocupar. Ahí está. Esa madera ya no, porque ya no sirve. Ya tenemos las sillas. Y vamos a ver qué nos aparece aquí. Sería bueno que nos lanciera, bueno, una venda, pero no sirve. Sirve mucho de mucha ayuda. Pero aquí el problema es de que me estoy quedando sin comida. Y ojalá que tenga o encuentre comida rápida. Este era para que se fuera uno de los planos esos. No, necesito uno de esos, pero otra revólver. Bueno, aunque sea tengo... Bueno, aunque sea me dio balas. No recargué. A ver, ahora necesito encontrar comida porque si no me muero. A ver dónde hay comida. Bueno, no comida, conejos. No. Ah, bueno, aquí hay unas uvas. Lo único es de que no debo de correr. Y ahorita, digo, no voy a correr y corro. Lo primero que hago es correr. Agarro y espero que aquí me dé lanza, porque si no me voy a morir de hambre. Y me dio combustible, en serio. Bueno, ya perdido. No debo de correr demasiado. Igual y si correr, nada más para agarrar comida, porque si no sí me voy a morir. Y se va a terminar bien rápido la partida, ni 5 minutos va. No me sigue nada, ¿sí? No, me llevo este. No sé por qué presiento que aquí va a estar el lobo. No, no está. Aquí hay balas de rifle escondidas. A ver si me aparece la lanza. Ojalá que sí. Sí. Uy. Por fin. Ahora sí voy a comer un banquete bien rico. Aquí está mi primera víctima, pero primero lo debo de atraer como acá. Vente. Listo. Esto es lo que yo estaba buscando. ¡Ay! Asustó. Corre. De repente se me olvidó que era el primero, no era el segundo. Sí, cierto, pero no tengo que pasar a la fogata. ¿Qué ha hecho? ¿Por qué no busqué un refugio primero? Bueno, necesito comer zanahorias por el momento. Ahí viene. ¿Ya se lo de día? Creo que sí, porque ya no me viene persiguiendo el cielo. A ver, 3, 2, 1. No, a ver, tengo hambre, ya sé, aquí hay una zanahoria. A ver, ahí está ya, se hizo de día. Me había olvidado por poco y me metí a la fogata.
Pero ahora el problema es de que necesito encontrar demasiada... ¿Vieron? Casi me muero. A ver, ya tenemos demasiadas madera esta cosa. Vamos a mejorarlo. A comprar uno de estos. La calma, ¿cuánto tengo? 37. Uno de estos y una parcela de granja. Esta la voy a dejar aquí. A ver, la cama la voy a dejar así. Este así. Esta así. Este así. Y es cierto que compré 2 camas. No olvido. Esto. Ahora lo que tenemos que hacer es buscar al niño para encontrar. No. Buscar al niño para rescatarlo. Dije lo mismo, lo que ya había dicho. A ver, vamos a traer. Si me da piel de lobo, qué bueno. Y no me dio. No, pero me da comida, no es lo importante, porque ya ven, si nos quedamos sin comida. Corre. No, bueno, lo que sirve es a ver, vente, corre. Y me sigue dando comida, pero no importa. La comida es bueno, más que yo no cuido de mi comida y ya no tengo espacio. Me voy a llevar. Me viene persiguiendo. ¡Ah! Por fin me dio la piel de lobo. Bueno, voy a abrir esta cosa de lobo, a rescatarlo. Y vamos a ver qué nos toca. Lo bueno es de que nos tocó una venda por si me bajan vida demasiada y ya la puedo usar. Que me toca. Buen hacha. Me sirve. No sé por qué me imaginé que era un lobo. Me voy para allá. Necesito mejorar el mapa al nivel 5. Sí, ¿no? Sí, al nivel 5. Y sí es cierto que solo tengo pura comida. Bueno, la piel de lobo aquí. Todo lo demás aquí. Y me llevo un poco de comida por si me quedo sin comida. Ya se va a hacer de noche. Rayos, necesito buscar un lugar. Ni modos a viajar. Ahora lo único es de que tengo que ver que no me aparezca en la cara el ciervo. Mira, ahí hay unos cultistas. Ese es mi lugar que me va a proteger. Esta casa, porque es lo único que encontré muy fácil. ¡Ábrete! Bueno, voy a dejar mi comida. Agarro mis cosas. Bueno, agarro las sillas estas. La dejo ahí para cuando me dé hambre no tenga que estar sacándolo rápido. Pero un problemita que se me olvidó es de que me van a aparecer lobos. Esto me salió bueno. Me llevo este. Tengo 10 de espacio, pero no importa. Así siento que saco toda mi comida. Aquí es donde me voy a quedar. Nada más quiero ver cuánto me... 12. Bueno, yo me quedo acá porque yo ya me salí. A ver, ¿no me puedo subir sí me puedo subir al ropero? Sí, también me puedo subir. Me sirve. Ahora, ¿qué es eso? Ay, mira, ahí está el lobo esperando. Bueno, no esperándome, pero está ahí. Yo sé que va a venir para acá. Le voy a disparar para que... ¿Por qué te estás yendo para allá si yo estoy acá? No, como que está un poco menso, ¿no? A ver, yo me acerco. Oh, no puedo matar. Me dio piel de lobo. Yo agarrando más cosas y se me olvidó que ya casi no tengo espacio. No, ya se va a hacer de día. Aquí el problema es de que debo de matar a este cultista y llevarme todo lo que haya. No, casi ni hay tanta. Sí, en esta sí me dio. Eso es, ignórenlo. Pero que me alcanza para este, me alcanza para este.
me alcanza para este. Creo que hoy nos van a venir a atacar, no sé. Creo porque me apareció pero saco, bueno, ya tengo. Ya que me llevo este cadáver para ponerlo ahí. Según yo... Ah, no, sí tenemos sillas. Bueno, las dejo primero. Espero que hayan crecido las zanahorias. No me importa si no hayan crecido porque tenemos demasiadas cosas, pero... Yo diciendo, tengo sillas. Lo primero que hago es echar todo a la fogata. No, voy a llevar 2. Ya tengo mi piel de lobo. Me como esta cosa y vamos a ver qué me alcanza. Voy a mejorar el banco de artesanía y ir a explorar. No. Pasó algo. Ahí está. A ver, ¿dónde tengo? Voy a ver si puedo rescatar al siguiente niño o es al nivel 5. Niño Kraken. Es allá acá. Creo que necesito llegar al nivel 5. Según yo. Por lo que no entiendo es por qué si el mapa literal es cuadrado, ¿por qué tiene que aparecer cuadrado y sí puedo rescatar al niño? ¡Yupi! Pero aquí el problema es matarlo. Bueno, va a ser un poco fácil. ¡Piel de lobo alfa! Me lo dio la primera, no tuve que pelear demasiado porque me la dieron. ¡Ay! Este sí me pegó. Otra vez, bueno, ya que... Ahora tengo que tener mucho cuidado y venir para acá para matar a este lobo y que no me haga daño. Y no me dio, y otra vez me dio otra piel de lobo alfa, pero bueno, no, esto ya no nos importa. ¿Por qué? Porque ya tengo... Ay, me encontré un hospital. No, me siguen 2. Bueno. Y yo lo único que buscaba era esta cosa, pero me voy a llevar esta comida porque nunca se sabe y además esto es bien bueno. Me llevo al niño y vamos a ver qué me aparece. Niño, vente. Ojalá que nos salga una venda porque eso es lo que nos falta. Vuelve a la noche porque este día van a venir a atacar. ¿Por qué este día tuvo que ser? ¿Por qué no fue ayer? 6, 5, bueno. Que yo me voy. Pero a buscar. Y creo que un cofre rojo. No sé qué sea, pero ojalá que sea un cofre rojo. No es un cofre rojo, pero me sirve este. Y bueno, me meto aquí porque tengo miedo. Me curo esta cosa, me llevo esto. Y qué raro, porque aquí casi siempre hay médico. Aquí siempre hay sillas. Bueno, quién sabe. Estoy tirando todo. Pensé que había algo ahí. Otro team médico y... ¿Por qué me tuvo que aparecer un lobo literal en mis ojos? Ya dejó de llover. No sé si... Este combina. Este es exactamente lo mismo. Ah, es cierto. Todo es lo mismo. Mira. Pelea. Sobreviví. Me lo como. Aunque sea que esté crudo. Yo me digo que mejor me voy a la base. Este día no cuenta porque me están atacando. El lobo no me... El ciervo me viene persiguiendo, ¿verdad? No me está persiguiendo. Ay, espérate. Este día ya este lugar ya lo revisé. A ver, según yo... Y el ciervo lo escucho más cerca y más cerca, pero no lo veo. Pero me voy a quedar así. Ya se hizo de día. ¡Ya crecieron! Espérame, deja mato los cultistas. Casi les digo a los lobos. No voy a dejar todo esto. ¿Qué más tengo? Por aquí de lobo alfa. Es este y luego este. Porque lo primero que voy a sacar es la piel de lobo. No sé por qué. A ver.
¿Rifle o saco? Saco gigante. Esta vez sí ocupo demasiadamente el saco gigante. Llevo dos, estos dos. Bueno, pongo aquí. Y este. No me alcanzó. ¿Por qué todo tiene que llover? En serio, ¿por qué tiene que llover exactamente en el momento donde casi los pilla del nivel? Ah, no, ya sé. Me llevo otros 5 para aprovechar. Y este niño creo que todavía no lo puedo rescatar hasta el nivel 6. Bueno, mientras yo voy explorando. Digo hasta el nivel 6, hasta el nivel 5. Ahí veo otro de metal. Ah, pero es cierto, necesito encontrar más... Ay, espérate. Más madera porque... Ah, mira, aquí está el lugar de los diamantes. Miren que yo me voy y espero que sí me deje pasar. Sí, sí me deja pasar. A ver, ya rescato. Ah, sí, cierto. Miren, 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 miren. ¡Ah! ¡Se murieron a la primera! ¡Pobrecitos! No, que ya me están matando. A ver, aquí es con la revólver porque hay uno que es de color rojo y estoy viendo que en vez de que salga arriba de este, sale el otro lado. No, no, no. Casi me moría. Bueno, me diste balas de rifle, ¿no? Esto para mí, 45. Yo siempre agarro las monedas. Mira, mejor vamos a hacer el reto. ¡No vamos a hacer el reto! ¡Vamos a hacer el reto! ¡Muérete! No, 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 no. No, necesito tener más cuidado. De rojo es el que sí voy a matar con rifle. No. No me diste cara de bola. Estás bien menso. Listo, ya lo maté. Déjalo recargo porque luego ando intentando atacar y que me falta. Corre, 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 corre. A ver, ahora aquí donde aparece es ahí. Ahí ya está. No sé si estoy matando al cultista o al otro, pero el cultista fue. Siempre me sobra una bala. Se mata con sí. Ay, no manches, son 2. ¿Por qué tienen que ser 2? ¿Por qué no es 1 en cada uno? Creo que este es el último. No, sí, este es el último. Pero, ¿está el arquero? Ah, no, sí está el arquero. Sí, ahí está. Lo voy a bajar al cultista este para matarlo abajo y luego... Vente, tú vente. No hay nada. Ahora a matarte. Me gasté mis 2 team médicos. Todo por descuidado. Este fue a propósito, ¿no? Este fue a propósito y voy a comer porque tengo hambre. Hasta allá. No me da. No. A ver. No. Ya está. Es que ¿por qué literal me tiene que dar para yo tenerle que dar? Soy el mejor jugador. Si soy el peor. Bueno, a ver, aquí está. Lanza. Espérate, se me olvidó que siempre hay ojos. No, bueno, es que esta vez apareció aquí literal. La cabeza. Ahora, vénganse. No, tú vete primero, uno por uno. Te doy. No sé por qué lo estoy diciendo así. Se cayó. Espérate, ahí está. Las balas les digo que solo los voy a ocupar para una cosa. No sé si hay otro cultista, no. Entonces lo mato aquí arriba. Yo que voy abajo porque ahora... Ay, no.
A ver, tú vente, vente. Lo bueno es de que tengo una venda, ¿no? Porque yo estoy viendo que estoy muy malo. Viendo aquí, sí es cierto que tengo estas cosas, estas sillas. Me van a servir. ¿Por qué no me agarró una en vez de las dos? Bueno, eso ya no importa. Ahora lo que importa es matar a los cultistas. A ver, si aquí siempre hay un cultista que dispara y aquí está. Por eso digo que siempre debo de recargar antes de disparar. ¿Son dos? También pienso que eran dos. Y nada más me quedan. ¡No! Y todavía no te lo maté, no lo maté. Ahora me voy. A ver. Aquí apareciste. A ver. Pam. ¿Por qué me tuviste que...? Bueno, ya que... A ver. No sé por qué vi que me estaba dando... ¿En la cabeza le hago más daño? A ver. Bueno. Así no creo. No, ya me quedé sin balas. Ya es todo. Ay, qué bueno, porque ya me había quedado sin balas. Me voy a dejar toda mi comida aquí para que... No es cierto. Que no tengo hambre. Ni tanta, pero... Ya ven. A ver, me llevo estas. Y vamos a ver qué nos toca. Algo bueno. Y nos tocó. ¿Qué nos tocó? Ay, ¿por qué nos tuvo que tocar esto? Una mala suerte. Nos hubiera tocado algo mejor. Bueno, este nos da diamantes, por lo menos. Y tengo 61. No, ¿por qué no? Ah, bueno. A ver. ¡Listo! ¡Ay! Aparece con varios robots. ¡No! ¡Corre! ¡No! Porque me tuviste que atrapar de la araña. ¡De la araña! Así se mata. ¡Uy! Un escudo. No sé por qué no lo usé. Si baja la probabilidad de que me ataque, pero me sirve. ¿Por qué me comiste, Bueno, es que yo también estoy tan ciego. Aquí me puedo esconder. ¿Me dejas esconderme? No me dejas esconder. La fogata, viejo, la fogata ya se va a apagar. Me dice que yo tengo miles y miles balas de rifle, pero no tengo un rifle. Ya me está apareciendo la chupacabra. Ojos rojos. No quiero ver. Creo que va a ser un reto muy difícil. ¡Ay, está el chupacabras! Rompiste uno de los arbolotes, ¿no? Sí, pero no me dio la madera. Y se fue el chupacabras. No, me sigue siguiendo. ¡Ah! ¡El chupacabras! ¡Ya me va a matar! ¡Ah, caray! Ya se hizo de día. Ahora, ¿quién es el perdedor? Chupacabras. A ver. Tengo comida. Nada más un muslo. Ahora me debo de preparar para lo siguiente. Multiplicados son 21 días. Ay, pues se me va acá, Listo. Todo esto. Como esto. Me llevo estos dos. Oye, sí es cierto que yo tengo estas cosas. Bueno, me las llevo. A ver qué tengo por lo mientras. A ver. Para la olla, ¿cuánto me pida? Me piden mucho. Bueno, ya que... no sé si hacer esto. A ver, 10 más 10 son 20. No, ocupo demasiada madera. Ya tengo 3 sacos gigantes. Sabía que iba a ocupar demasiado más que el rico.
No, no sé por qué tengo una parte de bien. Voy a ir a este lugar abandonado. Ah, sí es cierto que tengo linterna. Espérate. Que ven mis oídos. Este lugar nunca he estado. Y no sé por qué presiento que va a ser muy difícil. Y aquí estoy viendo un cofre rojo que creo que va a ser de los buenos. Ah, espérate, aquí hay un cofre. No, espérate, ahí hay un cultista. ¡Ay, hay un elefante! ¡Wow! Te estás quemando. No estás viendo, te estás quemando. No, te están bien mensos, ¿no? A ver, ¿llego de un salto? ¡No! ¡Llegué! Muérete otra vez. Bueno, ahora el problema es de que... mira, a ver. Uy. Necesito comerme esto para que me suba la vida y la comida. Lo bueno es de que no tenía mucho de la barra de energía. A ver, imagínate matar a ese elefante. No sé si lo quiero matar. ¡Ay, un cultista ahí! Literal, esperándome. A ver, vente para acá. Eso. Te estás muriendo por beso. Te estás muriendo por beso. Te estás muriendo. Ya te murieron. Me estoy quemando. Ayuda, por favor, ayuda. Ah, espérate. Por lo que viste de los videos, necesito estos cadáveres. Aunque sean cadáveres. No, en serio. Pero aquí el problema no es de que hayan cultistas aquí. El problema es de que me voy a morir. No sé cómo hice eso. Era para que ya me hubiera muerto. Es que llega aquí hasta el ciervo. A ver, este elefante lo puedo matar. Parece el Strawberry. No lo puedo matar. Pero ¿se puede morir en la lava? A ver. ¡No! ¡Parece exactamente el chupacabras! Ay, bien, el chupacabras. Yo solo digo que por favor, por lo menos, no me muera. No, ¿por qué? No quiero este chupacabras. Va muy lento, es lo bueno. Pero lo malo es de que... ¡ahí viene el chupacabras! Ya lo perdí de vista. No, hombre. Ya, estoy cansado. Porque siento que ya me va a matar No, lo peor del caso es de que no tengo nada. Bueno, más que la lanza. Pero ni balas ni nada. Se activa en 13 minutos. A ver, voy para allá. A ver, ojalá que no me aparezca el chupacabras como me hizo esta vez. Yo que iba a matar a la Strawberry Elefanten. Esa cosa que se me olvidó cómo se llama. ¿Estoy yendo bien? Sí. A ver. Ah, sí es cierto. Aquí hay una casa. ¿Y no me escondí aquí? Bueno. Y eso es que sí lo encuentro. No es una casa. Me ilusionaron. Bueno, aquí el problema no es de la casa. Y mira de eso. Eso no era parte del trato. Willy Wonka. Bueno, voy a comer aquí porque al parecer no me dejan comer a gusto y casi me muero. Yo solo espero que no me caiga un rayo en uno de estos, porque si no, ya vale un pepino. A ver, Strawberry Elefanten. Strawberry Elephant. Ay, me muero. ¿Por qué es que no entiendo? ¿Por qué son bien malos estas cucarachas? Literal, casi voy para allá y casi me mata esa cosa. Bueno, pero aquí el problema no es... Sí, cierto. ¿Por qué no me voy a mi base? Tomamos ese día, ¿no? Sí, pero aquí el problema es de que no me está bonita. Me está diciendo que muy bien puedo hacerlo bien. Bueno, antes de irme necesito ver dónde me aparece.
Espérate, ya tengo el de esa cosa, ¿no? Cocodrilos para rayos. Me salvé. Órale, que le cae los rayos a ese niño. No caen los rayos exactamente lo que quiero. ¿Por qué no pasa eso? Yo lo puse bien. A ver, aquí vi que tenía uno de estos. Y pues me lo como, ¿no? Ni modo de dejarlo ahí. A ver. De hecho, esa cosa la fogata porque... Ay, no. Imagínate que se me apague. Me está pendiendo esa cosa y no tengo. No me voy a llenar con las últimas zanahorias y nada más queda 1 minuto y 3. Ah, no, 1 minuto, ya nada más. ¿Mi comida? No, ya no tengo comida. ¿Qué me ha pasado? No, yo digo que ya me voy a morir. A ver. Así está acá. A ver. No sé si meterme a ese castillo que no tiene lava. Oh, no me había visto. No me había dado cuenta que tiene algo ahí. Vamos a meternos porque yo soy bien chismoso. Bueno, el problema no es de que me meta, el problema es de que ¿dónde? Sí, cierto. No. Bueno, adiós. ¿Qué debo de hacer? ¿No me da un cofre o algo? Vuelve esta noche porque te van... No sé cómo la estoy haciendo, pero la estoy haciendo. ¡Soy un pro! No sé por qué no le pegué. ¿Vieron eso? Me dieron... ¡No! ¿Por qué me tuvo que aparecer esa cosa justo ahora? Cuando ya casi mataba a uno. Y lo peor del caso es de que me está persiguiendo a uno. No. Empezar de cero otra vez. Todo por culpa de esa fotografía. Si yo era el más pro, ya me hacen repetir de nuevo. Que se pudra el juego. Voy a talar otra vez madera. Bueno, esto ya estaba más abajo que arriba. Me lo llevo. Ay, no. Este para acá. Este acá. Este lo planto. Necesito 70 diamantes, perdón. Pongo, listo. Ahora, ¿dónde me tengo que ir? Por el caso es de que ya tenía la lanza. Otra vez me va a tocar conseguir la lanza. A ver si esta vez sí lo logro conseguir. A ver si sí. A ver dónde. No. Aquí hay balas de revólver. Sí, porque la última. Si los hubiera matado. Y bien fácil si no hubiera sido porque no tengo balas de revólver y sí de rifle. Pero lo peor del caso es de que no tenía un rifle. Si no, mira que se mueren de una, la primera. Porque esa cosa mata a la primera. Mira que me encontré. Pero aquí el problema es de que si me sale la lanza. Sí, qué bueno. Ah, mira, hay 2 casas. Hay 3. Bueno, no hay 3 casas. Pero si me sale saco bueno o cualquiera de estas cosas, está más que bien. Pero con que me salga semillas o algo que no ocupe, me voy a... No, bueno, me salió esto. Me sirve, no es malo. No es de que tampoco me guste, pero tampoco es de que esté... Por favor, que aquí me salga la lanza, porque aquí yo ocupo que me salga la lanza. Por favor. Como que este cofre te da puro revólver, ¿no? Porque ella me dio 2 veces revólver. Me vengo por acá. Sí. Agarro estas sillas. No, ya tengo demasiado carbón. Como que el juego dijo, tú te avisaron que la hoguera casi se acaba como 2 veces. Y no tienes nada para echarle. A lo mejor te damos demasiado carbón y estoy bien menso. No sé. 1 y 1. 1 a 1. Ya no me importa morir. ¡Aleluya!
¡Aleluya! ¿Qué pasó aquí? Me dio una piel de lobo. Saco bueno. ¿En serio me diste saco bueno si ya tenía? Bueno, ya. Había un paso por... no me importa la hoguera. La fogata no me importa. Lo que me importa es de que no tengo. No, para echarle la fogata sí tengo. Voy a mejorar. Lo que no tengo es lanza. Eso es lo que me importa. Bueno, yo digo que solo vamos a jugar normal sin hacer reto. Mejor hacer una mini base, ¿no? Algo sencillo, ¿no? Espérate, con la piel de lobo sí es cierto que puedo hacer le puedo intercambiar por la lanza porque ya tengo revólver. Soy un genio. Sí, pero ya no está el ciervo, ya lo extraño. Era mejor que esa cabra. Porque si yo le pegué 2 veces y ya le había bajado la vida completa, ¿no? Ese día esa cabra se convirtió en algo raro. ¿Ya me vas a dar piel de conejo? Nada más lo tengo uno. A ver, necesito una piel de conejo porque si no, ¿cómo voy a intercambiar? No sé por qué con esta hacha me salió la piel de lobo. Si yo 1000 veces he intentado con la hacha que me salga hasta la piel de conejo y no me sale. Te fuiste con ese lobo para que te protegiera. Pero no me diste. Eso es lo bueno, porque hay otras que se van con los demás y me terminan dejando ahí su piel de conejo. No, espérate, no te vayas. ¿Cuántos conejos llevo matando? No sé, sinceramente no sé. Este es el último conejo que he visto más cerca. Acabo de ver uno como saltó. Y no me ha dado piel de conejo, es en serio. Bueno, a matar, a seguir matando, pero donde te vayas con el lobo, me enojo porque ya me estás persiguiendo este lobo, no por tu culpa. Y no me diste, pero me diste 2 muslos. Y eso es lo que más me importa, que me des la comida. A ver, si tú me das otra cosa que no quiero, que es la comida sí la quiero, así que te salvaste. Pero si no me das piel de conejo, te mato. ¿Por qué siempre los conejos se tienen que esconder con los lobos sabiendo que solo no me diste? Pero ¿por qué no me das piel de conejo? No entiendo. Ya te he dado. Está bien, voy a... ¡Por fin! ¿Cuánto tiempo tengo? Porque no sé. Bueno, luego me llevo la piel de lobo. Corre, porque luego se me va a hacer muy prisa. A ver, aquí voy a intercambiar por hacha, porque ya tengo saco. Espérate. ¡Ya! Mi queridísima lanza. Sí, la lanza. La voy a cambiar. Mira. No la cambié. A ver. Ahí está. ¿Por qué no se cambia? Ahí está, ya. Bueno, pues la comida que he conseguido a quemarla porque tengo hambre. ¡Miam! ¡Wow! ¡Mira cuánta madera tengo! Voy a mejorar el banco. Voy a poner una parcela de granja, 2 parcelas de granja, para que así me den comida. Y más porque ahora sí voy a estar por fin en mi base. Después de que nos hayan matado. Muy difícil ese reto. Un poco ahí. Y es todo lo que tengo, ¿no? Talar árboles. ¿Por qué? Porque necesito hacer una base. Porque, como lo digo, necesito hacer una base. No puedo plantar cerca del fuego. 5, nada más tengo 5 de madera.
consigo este día? ¿Qué consigo? Pues madera, ni modo de que un cofre. ¿Por qué no le he estado talando? Bueno, ya que este lo voy a poner acá, este acá, y nada más y nada menos que me toca ya investigar. Puedo salvar al niño. Sí, cierto. Chicheto. Pero ahora el problema no es rescatar. Si salvo, digo, sí puedo rescatar al niño. Bueno, una parte sí y una parte no. El problema es de que ni tampoco de que no, creo que no lo puedo rescatar. Bueno, pero me llevo este metal que me encuentro por aquí. No hay nada. Bueno, balas de rifle me sirven para cuando encuentre un rifle, que luego nos buscamos balas. ¿Sabe? ¿Por qué aparece? ¿A poco ya es el día 2? Ay, me asustaste. Caray, pero si había aparecido la cara, ¿por qué estás tú? Sigues ahí. Sigue mirando, ya tengo revólver. Pero me sirven tus balas. Esto, las monedas. Esto, y este metal. Día 3. Aquí estaba el niño. Y yo que no le iba a venir a buscar. Los voy a matar a todos. Corre. Oh, me soltó piel de lobo, pero ¿por qué? O sea, en serio, cuando yo quiero piel de lobo nunca me aparece. Pero mato a un... No, perdón. Ya tengo literal para poder. Ya tengo para una piel de lobo y me aparecen miles y miles de pieles de lobo. Me salió una lanza, lo malo es de que ya tengo. Como hubiera salido una motosierra, pero en ese no sale. Así que, ni modos. Este me lo llevo. Y este me lo llevo. Y este me lo como. Y este también. Y este también. Y este también. Y este también. Y no me digan lo que tengo que hacer si yo lo hago. Este también. Y este también. Mira, con eso me baja. Ahora imagínate toda la raya. ¿Cuándo me bajaría? No sé, sinceramente. A ver, que me voy a poner todo aquí. Un trabajo, guys. Ya voy, un niño rescatado. A ver. Sí es cierto. Esto y ya es todo. No, espérate. Y 2 de estos. Me sobró uno. Buena suerte. No, este no. La cama por acá. A ver, esto sí lo... ¿y si lo hago? No, porque ahí van a estar... No, me trae acá. ¿Así? A ver, espérate. A ver, un tanto así. A ver, ojalá que sí me deje. Este metal, esta cosa que estoy viendo por aquí, este carbón. Al comienzo de la partida ya he rescatado al primer de ellos. No. Bueno, comienzo de la partida es el primero. Bueno, segundo, tercero. No, tercero, es cierto. Pero lo malo es de que no he subido al nivel 4. Y eso es que es bien fácil subir al nivel 4. Encontré este lugar y ya este lugar no me cae bien después de que me hayan matado aquí literal y haya perdido varias cosas que haya tenido. Pero bueno, así es la cosa, ¿no? Espérate. No me digas que me va a sacar del juego, por favor. Me va a sacar del juego.
¿O qué pasó?